Endi musulmonlar arasından şunap da var idi türlü kişiler kimdir? Yıldız Hazret Fayzovni hem Veliullah Yakub'ni yaratmadılar. Buldu ama lekin şuşa işke har xilda şuşa adamlarni yasargan şanmıyız. Hiç mümkün tugul. Endi agar аны alıp buyurga kerak bolsa, alarning ikisini o eng yaxshisi şuşa jıyılış yasap, alarni işinden çağırıl gına. Bu eng dürüst iş. Endi bizning fikrimiz bo'yicha bunda bek zo'r davlat ishidir. Bu davlat siyosati musulmonlarga qarshi. U yaqinlasha bit universiada sababkina menimcha. Devlet degende Rusya'nın olasın. Moskvaga barasın. Endi tabiiy bit endi. Tutkarlanan kişiler bilen siz işleştiniz mi? Özünüzün de tutkarlamadılar mı? Mine köplep hazır. Anın tügel sanı belgileme. Yakın şamı ol. Ayta alasın bu olaydan. Endi o'zimdan qarata bizga da mening o'zimning shaxsiy yurtimda kirdilar. Siz gaileli? Men gaileli, ish balam bor, yem bor. Tintu bilan kirdilar. Şuşa bütün saat 12'de jinayat yasalgan kunning saat 12'de yok kunning. Şuşa saat 10'da 11'de jinayat yasalsa endi 12'de bizga uyga kirdilar. Şu saat 9'da keşkegine çıktılar bizden. Men özüm bilmedim, men işte idim, biride idim. Eğer ide bulsam belki alıp gitirler idi de. Ama lekin şunday hal. Tentu ütkärdiler. Bütün aybirlerini, bütün nilerini tekşirdiler. 2 bölmeli kvartirada 12'den 9'a hadlik yasaganlar demek. Bu gayet hal. Kalgan mine Yeşil Üzende, Tüben Kamı'da, Kazan'da mine neçe kişiler alır? Yeşil onu tügel şamalap buna ayta alabız. Biz şuşa sudda katnaştık. Kayda katnaştınız? Biz şuşa Kazan'da da katnaştık. Şuşa 2 rayona sudda Yaman Savinova rayonunda. Hem şu Avyastayительный rayonunda bulduk biz. Maşinalar gelip gene tura musulmonlarni kitirirler. Biz alar arasında, şu musulmonlar arasında kimni ko'ramiz? Fayz Rahmanchi turkumidan, Tablih turkumidan, hem boshqa turkumlardan musulmonlar qarashlari biz. Mana belgili bir turkumni jiyalar degan so'z tugul, bütün musulmonlarni jiyalar. Endi bizning masjidimizga yuruvchi yigitlarimizni da ko'rdik. İhlasqa yürüyüşü yigitlerimizni ko'rdik. Barmoq bilan sanavli tugul. Yüzleyen var mı? Şama bilan Qozondan 200'lab kishi qo'lga olingan deb so'z yeri. Amina bugün siz qaysi mana shu Yangi Savinda buldunuz? Yo'q, biz bugun Yeşil Üzende buldik. Yeşil Üzende bilen neçe kişi anda? Biz ko'rdik 4 kishini kiritdilar. 4 kishini. Yo'q qo'ydilarmi? Mana shu hukm etdilar alar. Yo'q, hukm etdilar deb ayttirga yaramay, shusha nechta deb tutkarladılar. Mer посещение tam bir 72 saatga yaptılar. Qolgan kishilardan da bilgisizlar. Yeşil Üzende boshqa kishilarni ko'rmadik ketirganlar. Bu Yangi Savinda. Yangi Savinovda anda necha kishilar? 8-9 kishilar bo'lgandir, deymi? Mana rayonlardan mana kishana yigitimiz keldi, rais abi balki anardan da intervyu olursiz. Anda da Kenar avlundan da şaqtay kishilarni oldilar. Kenar? Arşa rayonu Kenar avlundan. Nerse bilan anlatılarsın onlardan? Neçe gap ketadi? Qiziqsandingizmi? Qiziqsandiq, 2 statya alarga chiqmoqchi bo'lar. Unda esa shu o'tiruv 105-statya bo'lsa kerak. Ham o'sha o'tiruvga azarlanib, terror. Men 2 statya bo'yicha. Siz necha yerdan bitasizlar? Birida eng birinchi narsa biz ko'ramiz. Bir nechta xalqning jiyluvi, hukumat buluvi, xalqning birdan buluvi, betaraf bo'lmoqi. Nechta u shusha hokimiyatga da ta'sir etadi. Shusha mahkama kishilarga da ta'sir etadi. Har kuni sudlar bo'ladi. Har rayonda. Har rayonda.
Көн сайын Воскресенье алып менде. Hatta saat 12'ye хатлы төнге суд районнарда инде, авылларда инде шушы Арчада мәсәлән saat 12'ye хатлы суд барды. Районда. Бу вакыйгалар шуның хәдәрлектә куркыныч бара. Менә мин белгән кешеләр, мин белгән җегетләрне кулга алулар, анда өйләрендә тинтүләр ясаулар. Һәм дә бу кешеләр саны шуның хәзер артканнан арта. Һәм менә инде мин хәзер куркам, моның чигедә булмас ахры. Шуңа күрә нишликсең инде без хәзер? Кая барыйк, кемгә мөрәҗәгать итик, нинди чаралар күрик? Әлбәттә безнең көчебез берләшүдә, кардәшләрем. Әгәр дә без хәзер шушы хәлләргә күрә торып, менә әйттеләр хәзер 200ләп уже мөселманны кулга алганнар. Казан буенчамы? Бу гомумән дип аңлыйм мин. Татарстан буенча дип беләм мин. Сезнең гаилә кешеләренә Мин җалгышамдыр да. Юк, минем гаилә кеше, минем үземнең гаиләм юк. Гаилә кешеләрем бу рәнҗетелүчеләргә кермәде, әмма ләкин мине мөселманнар хәле, вообще кешеләр хәле. Без кешеләр шуң хәллек хәлсез, шуң хәллек көчсез. Без үзебезне, менә хәзер күрәм бу вакыйгаларны, үзебезне җакларга безнең бернинди дә чараларыбыз юк булып чыга бит әле монда. Без шушы хәлләргә берничек тә тәэсир итә алмыйбыз, туктата алмыйбыз. Хәер, һәр кеше белә, мөселман эше түгел бу, мөселман кулыннан килгән эш түгел бу менә шушы җинаятьләр. Әлбәттә бу махсус оештырылган, кемнәр тарафыннан оештырылган икәнен белмибез. Әмма ләкин ниндидер көчләр, шайтан көчләре җыелышып шушы оештырдылар. Махсус, менә миңа шул күңелемә килә, махсус мөселманнарны эзәрлекләр өчен, менә махсус программа ошаган бу. Шуңа күрә мин бик каты борчылам, моның чиге булмаса нишләбез, кардәшләр? Әйдәгез берләшик.